fisiológico y progresivo de los tejidos dentales duros de los dientes, principalmente del esmalte dental. El desgaste también puede llegar a nivel de la dentina. Afecta principalmente a las superficies oclusales, incisales e interproximales de los dientes. Esto se va a ver manifestado con una disminución del tamaño vertical de la pieza dental y va a estar provocado principalmente por el bruxismo y por la masticación. Clínicamente vamos a observar una pérdida vertical de la estructura dental de las piezas dentales. En casos de atrición severa vamos a encontrar una exposición del tejido dentinario, el cual va a ser menos mineralizado y más blando que el del esmalte dental. Los dientes pueden presentar una sensibilidad aguda a los estímulos del frío. La atrición dental provoca una hipercementosis, lo que es un aumento de cemento en la zona radicular del diente. Los factores etiológicos del desgaste dental progresivo o de la atrición dental son principalmente el bruxismo, que es la causa más común de todas. Encontramos también la capacidad de abrasión de los alimentos, la calcificación del esmalte, la estructura y relación oclusal de los dientes y los hábitos de la masticación. El tratamiento está enfocado principalmente en la prevención y en eliminar los problemas que causan la patología. Se recomienda el uso de ortodoncia en el caso de malposición dental, la utilización de una férula de descarga rígida, la rehabilitación de los espacios sin dientes y restaurar los dientes que se encuentren perdidos o ausentes. La siguiente lesión de la cual vamos a hablar es de la fracción dental. La fracción dental es una lesión en forma de cuña en el límite melocementario causada por las fuerzas oclusales excéntricas que nos lleva a la flexión dental. La etiopatogenia de esta enfermedad es el componente lateral o excéntrico en sentido vestibulolingual de las fuerzas oclusales que aparecen durante la parafunción. Esto va a provocar un arqueamiento de la corona. Estas fuerzas parafuncionales se van a concentrar en el límite melocementario, van a provocar que se flexione el diente y se consideran lesivas. El tercio cervical es una zona anatómica e histológicamente desprotegida. Los factores que hacen a esta zona más vulnerable es el grosor del esmalte, el cual tiene un espesor menor a 0.5 micrómetros, la angulación de sus prismas y la presencia de poros y canales que existen entre los prismas del esmalte. La fracción será menor en dientes comprometidos que en dientes periodontalmente sanos, y si nos encontramos ante la presencia de un paciente bruxómano, si el diente está desgastado, si el diente está trisionado o si el diente se mueve, la lesión o la fracción será más atenuada o no estará presente. Clínicamente, la fracción tiene una forma de cuña profunda con estrías, grietas, ángulos ásperos y márgenes definidos. Puede presentarse en múltiples superficies o en una sola pieza, recordando que su ubicación será siempre en el límite melocementario. La siguiente patología de la cual vamos a hablar es del bruxismo. El bruxismo es una actividad parafuncional la cual consiste en el apriete y el rechinamiento dentinario. Es de etiología multifactorial y se asocia principalmente al estrés o alteraciones del sueño. El bruxismo se puede clasificar en dos y este se va a diferenciar de acuerdo al estado fisiológico en el que se desarrolle, puede ser del sueño o de la vigilia. El bruxismo del sueño es una actividad representada por episodios de frotamiento y producción de sonidos característicos. Su etiología se relaciona principalmente al estado fisiológico del sueño y no al estrés, mientras que el bruxismo de la vigilia consiste en un apretamiento sostenido de los dientes. Es un acto inconsciente y automatizado a pesar de que la persona o el paciente esté en un estado pleno de conciencia. El diagnóstico del bruxismo se deberá realizar desde el primer contacto con el paciente, durante su primera consulta. De esta manera, tendremos la posibilidad de diseñar el plan de tratamiento adecuado de acuerdo al tipo de actividad que desarrolla la persona, el grado y el momento de producción. El bruxismo deja alteraciones en todos los componentes del sistema masticatorio, alteraciones en la articulación temporomandibular y dolor orofacial. El apretamiento dentario desarrollado nos obliga a la utilización de materiales restauradores, los cuales pueden resistir las consecuencias de esta actividad, y en casos más extremos se recomienda la utilización de la inyección de la toxina botulínica.